Jongsi nali tumamen urunadoi asuni 3.0 along jongsi do lapen urunadoi 3.0 labangso ali longdun bom polotangte nali tumapan birta kimi kopia birta kimi ma labang kino nali tum labangso video longsi tekbon long ikpo nali tum jongsi labangso YouTube channel long nangka homri milang polteka chinghon penali tum subscribe igon lapen video stami nali tum share ponigon tande non patiek pen kopia birta kimi ma la so pu thak le ethi ni alam la bang so video long lang polo nang la pen che than pon lo nang tane non che than polo na urunadoi asuni 3.0 along amen kedo an abang phi atuma phan kopia berta kimisi Assam Chief Minister aki hai Himanta Biswa Sarma hin pen kipi ponji mate kipu ponji ma la so puthak non chethan polona la penali to manchuning rilo labang so video labang kenali tum kicheng pen kichut anlang ikon la pen videos taminali tum share pon ikon tangte non kopia berta ki mema labang so puthak chethan polona nali tum theglong je Assam Chief Minister aki hai Himanta Biswa Sarma ahin pen stamedak important good news labang ke people no good news for beneficiaries of Orunodoi Asoni 3.0. Women whose names are included in the Orunodoi 3.0 beneficiary list will be receive special benefit starting from 1st January 2026. Nasya Himanto Biswa Sarma hin benstame berta kime labang ke pipon iglo la Orunodoi Asoni 3.0 long amen kedot an abang pia tumapan lapen labang so aberta kime lapen special benefit kilong ponji mate ki pi ponji adet labang ke non ki bangji aningkan 1st January ni si alangli ajas kami paklang ponik po lapen pi ponik po lapen nalitum ladak kachini nangji data kenang sorlo what is Orunodoi Asoni 3.0 Orunodoi kopi afansi labang so Orunodoi 3.0 scheme kapiklang pon ma labang ke nili kidam tang video long ta than pechini pon ikolo labang ke nili nangli tum panang than pon igedet polapen manli kan ansi kelong ma lata nili nang than pechini pon igedet polata nangli tum si chini lo kelong tum si gas ke do tum bang ke 1500 long pola pen hola gas kawi tum bang ke 1250 rupees si chiklo jonwang stami alang litum labang ke long pon igbom lo stami la good news announcement labang ke non kiwangji aningkan la 1st January 2026 RDC akai Himanta Biswa Sarma hin penstami pangdak pon pola pen pupon po hola sohod na litum arjulong ikpo ajad alam stami ilista labang so YouTube channel along paklang pon ikpo lapen alitum stami teglong ikpo lapen ali labang ken alitum stami hola sohod long dun ikpo lase kopine kipi ponji tangka tong kipi ponji lone mate kopine a gift tong alang litum ada nang na la abang fitin atumhan kipi ponji lone lapen kaprek kopini ke et ponji ta dota haiji mine la Orunodoi Asoni la 3.0 along labang ke alang li pupon pelang lapen kipi ponji mate beta kapachini ji adet labang ke nili amat apulo non ke angji tarigesi January 2026 morning aning kamal lapen la non 1 January nang leji lata arjiding o yelo nalitum chini ko pini pen non ni thombak sedolo ni thomap apilo tenalitum la beta kimi bangke long ikpo lapen who will get the benefit komatum sila bangso beta kimi direkta komatum sila bangso special benefit mate gift kilong ponjima labang kila solo Orunodoi along amen kido anabang piatum apansi labang so ali benefit labang pipon ikpo lapen families who are families already receiving Orunodoi monthly payments lapen Orunodoi atangka kilong wer abang piatum hansi labang so special benefit labang pipon ikpo lapen beneficiaries with active bank accounts linked to DBT
lapen hala bank account stami DBT hin pen kiling tang do nang ji asiling lelang pulotang ten alitum prabjin pen paling ikon Aadhaar card pen la bank account la bangke lapen kona si paling dam nang jima pulotang ten alitum te bokhet CSC center long dam ikon hodak alang litum nang paling pik po lapen alitum bank long le dam stami hodak stami nang peling pidun po alang litum stami bank along jong si visit dam pulo te hodak ke muluk ong uji na si nalitum ti bohet CSC center double dak le dam tachok kali pulte nilifan na humri kon nili nalitum afan nang piling pik po bank account pen ala Aadhaar card la bangke la pen nalitum han putho da important notes mate important update la bangke nalitum dak pen la bangke kachini neng jikidang sorlo beneficiary are advised to keep their bank account Aadhaar card and mobile number update nalitum bank account la bangke kai kis tami active ver nang pon la pen Aadhaar card pen killing do nang ji la pen hola bank account la pen Aadhaar card long killing a mobile numbers tami nang nitum arideng do nang ji la pen official official notification ba ki pi ponji la son si tangkapa bat ponji ba special gift ki pi ponji la pen kaprek scheme kapek lang ponji lahai details bange non pi pon pelan nalitum tarik isi la non ki wangji Januari tarik siar ni si pipon ikpo nalitum labang so YouTube channel subscribe ikon dak stamina nalitum live mat update labang ke long pon ikpo la se nalitum la Facebook page long le dam stami nalitum hodak stami tag don long ikpo la kopia berta ki meman labang ke lapen labang soalam nilile kipu pon nalilo kidam tang hostami nalitum chini ponikpo lapen non nalitum la ke hai Himanta Biswa Sarma hin kaning jepon alam thistami nalitum lang ponikon 1 জানুৱাৰীত আমি অৰুণোদয় আঁচনিত যিসকলে ধন পাই আছে তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি কিবা এটা আৰু নতুন ঘোষণা কৰাৰ কথা মই বহুত দিন আগতে কৈছিলো গতিকে 1 জানুৱাৰীত সেই বিষয়ে উল্লেখ কৰিছো nalitum thek pon long ikpo ke hai Himanta Biswa Sarma hin pen kaning jepon alam the sitami lapen labang so video nalitum ke share labang ke tinini pin pen share igon jong se nalitum nang kahumri milang pulote kaching hon pen labang so YouTube channel tas tami nalitum tenini pin pen subscribe igon lapen la son update lapen la son video kilang long verji afan labang ke nalitum chini iglo ko pisi klem nang jima nili amata pulo subscribe igon nasipinia video long bangke an leng ton ponik nang nasi domi thak me kadukabe Carbitish 2.0 YouTube channel long kilang arado ana fastami nilhen pen cardom